Cette semaine dans Japan in Motion, Umi-kun va découvrir un endroit à Harajuku en plein cœur de Tokyo où l'on peut toucher des serpents. Va-t-il pouvoir surmonter sa phobie des reptiles? Ensuite, Niiko, Nakada Kurumi et Yano Anna, 3 mannequins de Harajuku, déambulent à la découverte de l'arrondissement d'Adachi. Elles vont découvrir un outil qui va ravir les jeunes femmes. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Domo konnichiwa, Umi-kun desu。今日私は東京の原宿に来ております。原宿といえば最先端のファッションやカルチャーをがっつり発信するおしゃれなスポットですが、私今日はなんと何をするかまだ聞かされてないんです。はい。お、なんすか？僕が超ハッピーになれるスポットに行く。Cette semaine, Umi-kun est gâté. On l'invite dans un endroit qui va le rendre super joyeux. 行きましょう。テンション上がってきました。レッツゴー。ハッピーハッピー。C'est au 7e étage de cet immeuble qu'Umi-kun se rend. Va-t-il apprécier la surprise qu'on lui a préparée? なんか綺麗な感じで。ああ、これはなんだ。 À première vue, il est surpris, mais pas sûr qu'il soit joyeux. これはなんでヘビがいるんでしょうか。 Eh oui, des serpents. Sous ses yeux, Umi-kun peut contempler de nombreux reptiles. マジか。はい、いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。ここは何なんでしょうか。ここはヘビを見ながらお茶することができるヘビカフェなんです。ヘビを見ながら、なるほど。 Umi-kun a tout compris. Il a été invité dans un café à serpents. Les clients viennent se relaxer en compagnie de ces charmants reptiles. On trouve dans ce café pour le moins original une 60aine de serpents de 25 espèces différentes. On peut les observer tout en dégustant une délicieuse boisson. すごいですね。お好きなヘビを1匹選んでいただきまして、はい、そのままテーブルにケースごとお持ちします。でそのヘビをご覧になりながらコーヒーやスイーツを楽しめるというシステムですね。 Le gérant propose à Umi-kun Marshmallow, un serpent tout blanc. みんな名前ついてるんですか。そうですね。うちの一応従業員という扱いになってまして、ヘビが、はい、ヘビアテンダントっていうふうに呼んでるんですけども、なるほどなるほど。接客係として、はい、まあこういった形でお客さんのお相手をするとか。なるほどなるほど。Il est possible d'observer à loisir les serpents de ce café. En y regardant de plus près, on se rend compte qu'avec leurs grands yeux étincelants et leurs écailles luisantes, ces charmantes petites bêtes peuvent être agréables à contempler et même apporter un peu de réconfort. 海外からの来られる方とかも多いんですか。そうですね。最近海外からのお客様が増えてきまして、へー、はい、欧米、ヨーロッパ、アメリカ、あとオーストラリア、ニュージーランドの方多いですね。スネークセンターのおすすめのメニューなどありましたら、はい、スイーツとかもやってましてそちらも大変人気なんですね。皆さんそれを本当このヘビを見ながら。そうです、はい、こういうことですよね。そうですね。 Comme gourmandise, le gérant recommande le parfait Guru Toguro. Il recommande aussi des saucisses et des chips à l'effigie de jolis petits serpents. ちゃんとヘビを見ながら食べないとここに来た意味ないですから。そうです。いくよ。ヘビと見つめ合いすぎてちょっと笑っちゃったっていうね。マシュマロ君真顔だからね。ちょっとうまい。せっかくなんでこのマシュマロ君をイメージしてるんですか。そういうわけではなくたまたま。そうですね。白ヘビは神様の使いと言いまして人気です。神様だからやっぱ崇めないと。すごいありがとう。崇めてないです。崇めれば食っちゃったみたいな。最初はこうヘビが置いてあって食べるっていうのはいかがなもんなのかなと思ってたんですけど、なんか普通に話しかけようとしちゃった。癒されますね。いいですね。癒されます。癒されます。 Pendant qu'Umi-kun se relaxe en compagnie de Marshmallow et du gérant, l'équipe de tournage intervient. Umi-kun. Oui. On lui tend le menu. ヘビとの触れ合いがあるんですか。オプション？はい、オプションになりますがヘビと触れ合うことができます。Ah,
En option, il est également possible de toucher des serpents qui sont habitués au contact humain. Umi-kun va-t-il profiter de l'occasion? ぜひ触ってみましょう。いやいや Cette fois, il n'a pas l'air trop chaud quand même. 触れ合いはダメ触れ合いはダメなんですよ今日は、超ハッピーになれるお店、苦手を克服したら超ハッピ苦手を克服したらー超ハッピーやってみよう。やるかわかりました Bravo à l'équipe qui a su laver le cerveau, convaincre Umi-kun de surmonter ses peurs. Il veut bien toucher les serpents. ヘビはたまにおしっこすることがあり得るので、ああそうなんですね、はい、膝掛けしておきます。あ了解です Le gérant lui présente d'abord Hop, un superbe serpent brillant à la belle couleur orange. ああダメ頭と尻尾は嫌がるので、はい、触らないようにしてあげてください。やめて嘘だやめて首に行きたがってますけど、いいですか？首にはい、いいですか？ L'occasion est trop belle. Il le laisse s'entortiller autour de son cou. 生まれて初めてヘビを首に巻いてみましたやべえこれはすいません今汗をすごいかいてます Umi-kun n'est vraiment pas rassuré, mais les serpents ne sont pas agressifs et le gérant du café reste toujours à proximité. Les serpents peuvent donc être touchés sans problème, même par des enfants. あやめてやめて Umi-kun commence à s'habituer. ちょっと気持ちいいちょっと気持ちいいっす Il peut même poser avec le serpent pour une photo. じゃあ今度は次はですね、いや顔でけえなお前パンサー君です。この子は木の上に住んでいるヘビなので、あそうなんですねはい、巻きつくのがとっても得意なんですね。で木の枝になったつもりで、あわかりました僕は木の枝、はい、なったつもりで。いやでかいでかいでかいお C'est maintenant Panthère, un python de la variété Jungle Carpet, que le gérant lui présente. Il est 2 fois plus gros que Hop, le serpent de tout à l'heure. Umi-kun, t'es sûr que ça va aller? 人はやればできるということを俺が今日証明するんだいや動くと怖いよ Umi-kun n'est vraiment pas rassuré, mais finit progressivement par s'habituer. Et pour preuve, 体に触れてるのが楽しくなってきましたいや触れなかったんですよ今までだからつまり克服できたと俺は思います Umi-kun a réussi à surmonter sa peur, à tel point qu'il a maintenant un geste incroyable. 俺何やってんだ Bravo Umi-kun! On n'en attendait pas moins de toi. 今克服してすごいなんかすがすがしい気持ちで楽しいですもうこの触るそして見るそれ以外にもここでなんかいろんな楽しめる方法ってあるんですかこちらの方にグッズを販売しております。わ特に人気があるのがこのヘビの抜け殻1本そのまんまですね。これを持ったり、あとはお財布に入れとくと金運が上がるとかいうので。Il est même possible d'acheter de vrais serpents ici. Même Umi-kun, qui avait si peur des reptiles, a réussi à passer un moment agréable dans ce café à serpents. Comme quoi, il est toujours possible de surmonter ses a priori et de passer un moment agréable alors qu'on ne s'y attendait pas. Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chobito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけ
壁のトウチン活用術。草間だらオオコビトは天敵に会った時トウチンで草になりすますことができるのです。はい、普段はネガティブとかバカにされますけど、僕のトウチンはすごいですよ。そう、リトル花頭はトウチンで花に変装し獲物を待ち伏せて捕まえられるのです。色も自由自在。ワイのトウチンは最強やで。仏赤羽はこの羽のようなトウチンで空を自由に飛び回れます。私のトウチンは神に与えられた重力を超越した力。宝小金のトウチンはドリルのように土を掘り進むことができるのです。このドリルは一つ才能の塊だよ。そして隠れ桃尻のトウチンはちょっとナレーション口ごもってんじゃないわよ。私のトウチンだってすごいわよ。時々ビビってきて何かに反応しているのよ。なんだかはわからないけど、今のところ何の役にも立っていないようです。今に見ていなさいよ。はい、私たちは今、池袋から電車で30分の西新井という場所に来ています。Nico, Nakada Kurumi et Yano Anna, 3 célèbres mannequins de Harajuku, déboulent dans l'émission. Que vont-elles nous présenter aujourd'hui? Elles sont à Adachi, un arrondissement au nord de Tokyo qui jouxte le département de Saitama. Le cœur de cet endroit est le temple Nishi-Arai Daishi, réputé pour éloigner les influences néfastes, qui peut s'enorgueillir de plus de 1000 ans d'existence. L'arrondissement d'Adachi est charmant. L'endroit a en fait prospéré grâce à ce temple millénaire. De toutes parts, on peut y ressentir une certaine nostalgie. En partie parce qu'on y trouve encore des boutiques vieilles de plusieurs centaines d'années. いやー、さあまずは関参道で商店街ですね。雨が止んで始まった途端やみました。 Au cours de leur balade, les mannequins tombent sur la rue marchande Sekisandori, située près de la gare de Nishi-Arai. 欲しいものとかある？うまそう。欲しい。うまそう。これくるみの好きなやつ。そう欲しいもん。Elles décident de puiser dans leur budget de 5000 yens pour s'offrir de la patate douce séchée. C'est une première pour Nico qui n'y a jamais goûté. Alors, c'est bon? 美味しい。いい歯ごたえもうすごい。もちもち。 Malgré cela, nos amis ne sont pas encore rassasiés. 10 minutes plus tard, leur attention est attirée par autre chose. 生餃子って何？焼く前のやつ。家で焼くよ。おばさんがあそこで握ってるんだね。すごいリアルに今作ってます。 Aussitôt vu, aussitôt acheté. 350 yens les 10 raviolis chinois préparés à la main, c'est un prix imbattable. Ils viennent d'être faits. Le jus de la viande se répand dans toute la bouche quand on mord dedans. Pas étonnant alors que ces raviolis soient si appréciés des habitants du quartier. Le secret de ce bon goût réside dans cette grande quantité de légumes finement hachés. Cette mixture originale permet aux légumes et à la viande de libérer tous leurs arômes. Le tout est soigneusement enveloppé à la main dans de la pâte. En poursuivant leur promenade dans la rue marchande, elles tombent sur une boutique de vêtements d'occasion. 掘り出し物ありそう。こういう店ちょっと好きなんです。お邪魔します。早速だってほら。リサイクルショップってことは古着だよね。テキサス。それおいくら？何いくら？756円。ちょっと私買う。絶対掘り出し物がめっちゃあるってこれ。 Incroyable! Ce manteau à motif léopard ne coûte que 6 € environ. だってこれとかさ、かわいい。セットアップやで。超かわいい。1296円と
860円。安っ。え、安っ。マジ？ À voir ces prix exceptionnellement bas, pas étonnant que nos amis mannequins soient si enthousiastes. 432円。普通にこれもう可愛い。え、あんたそれめっちゃ可愛いよ。これめっちゃ可愛いよ、ね。よく見つけたね。あー、いっぱいあるんですね。もうね、私完全に覚えたよ。ちゃちゃね。ちゃちゃ、ちゃちゃ。ひらがなでちゃちゃ。ちゃちゃね。完全に覚えたわ。覚えた。もうね、20何年やってる。あ、そうなんですね。すごい。Elles en oublient le tournage et décident de payer de leur poche les tenues qui leur ont tapé dans l'œil. すごい。どうもありがとうございました。また来ます。ありがとうございうわー、いい店だった。いい店だった。いい店だった。いい買い物できた。ありがとうございます。Après Nishiharai, direction le quartier de Shikahama. Et là, 鹿浜製作所ってのがある。なんかすごい。何これ、気になる。鹿浜製作所。だって土地の名前を背負ってる。ここ見てみようよ。気になる。工場行ってみよう。そうか。いや、行ってみましょう。工場。行っていいの？いいんだよ、今日は。どこでも。 elles décident de taper l'incruste. こんにちは。お、すみません。ちょっとこの辺ブラブラしてたら。ちょっと工場があって気になったので遊びに来たんですが、いいですか？いいですか？はい、すごい。ありがとう。開業ですよ。もう匂いが工場な。本当だ。え、そう。On les autorise à visiter l'usine. NC で、半導体のピン、細いピンです。それを作ってた機械。Cette usine fabrique des petites pièces qui viendront équiper divers appareils de précision. On leur montre des pièces qui sont produites sur place. ここに入ってるかな。あ、入ってる。どこ？細いのですね。あ、細い。すごい。針より細い。それを作っ髪の毛よりも髪の毛ぐらいしかないよ。細い。髪の毛ぐらいしかないよ。 En effet, le diamètre de cette tige est de 0,05 mm. さっきの細いのはこの機械で作ったんですけど、今は作ってないんです。そうなんだ。今はこの若干少し大きめの。これ完成。こちらが完成品だ。もうネイルパーツみたいよね。ね、つけたい。ねじネイルみたいな。これちなみに何のパーツなんですか？そもそも聞いてもさっぱりわからないかもしれないけど。ああ、そうですか。これはですね、その組み上がったものっていうのは事務所の方にありますので、もしよければ。あ、いいです。見たいです。ありがとうございます。馴染みがあるってこと？すごい。確かに。On conduit les trois mannequins dans une salle de réunion. どうもいらっしゃいませ。社長の鹿浜と申します。 Voici Monsieur Shikahama Shigeru, le PDG de l'usine Shikahama. Monsieur Shikahama leur présente le produit fini. Mais à quoi peut-il bien servir? 高級品のよ。なんだろう。わかった。何？はい、くるみさん。はい。すごくはい。変わった変わった。円がかけるコンパス。ああ、なるほど。本当にここが曲がるからすごい複雑な楕円とかかけちゃうコンパス。なるほど。何？ちょっと違いますけどね。これは巻き爪を非常に短い時間でね、痛みも取り形まで直してしまう。そういう商品なんですよ。Eh oui, il s'agit d'un dispositif destiné au domaine médical qui permet de redresser les ongles incarnés. Voici comment il s'utilise. Non, ce n'est pas un instrument de torture. Cette vidéo, postée sur YouTube, a déclenché une foule de commandes venues du monde entier. Avec 10 000 exemplaires vendus, ce produit remporte un franc succès. お湯につけて柔らかくしてからこう形をね広げてあげてもちっとも痛くないんです。
いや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 。でもね、でもね、ね。巻き爪ない巻き爪負け爪じゃない。負け爪じゃない。負け爪じゃない。巻き爪の人、ちょっと。Le bienveillant PDG de cette usine fait une fleur à une personne de l'équipe et lui laisse essayer son produit. はい、こんな感じです。そうカメラに見て。こっちに。はい。結構巻いてますねこれ。こうなってることですよね。そうですね。こうなってて、ここがやっぱ食い込むのが痛そう。痛いんですよ。ちょっと赤くなってます。ね。Pour commencer, il faut ramollir l'ongle dans de l'eau chaude pendant une vingtaine de minutes. Une fois l'ongle suffisamment ramolli, on installe le dispositif. 引っかかってます。痛くはない。でも全然痛くないです。待って。上がってる？結構浮いたよ。痛くないですか？あ、全然大丈夫。うわ、浮いてる。めっちゃ浮いた。痛くないです。すごいんですけど。En 30 minutes à peine, l'ongle incarné a retrouvé une courbure idéale. Cette usine fabrique des pièces de précision qui soignent les maux de la vie de tous les jours. Elle possède un savoir-faire dont elle peut être fière. ありがとうございました。よかったですね。Et pour terminer, うわー、ちょっとすごいな。迫力。すごい。 une petite prière au temple Nishirai Daishi, l'un des 3 plus importants temples du Kanto, réputé pour éloigner les influences néfastes. Les jeunes femmes expriment leur gratitude pour les événements heureux de l'année passée et prient pour une nouvelle année pleine de bonheur. Et voilà, c'est terminé pour aujourd'hui. 今日どうでしたか？面白かったですよ本当に。思いがけない出会いがいろんなところにあったよね。巻き爪もすごかった。あれすごかった。皆さんもぜひ足立区でぶらり旅、素敵な出会いを探してみてください。バイバイ。心を覗いてわがままだって増えちゃうけど